cu ka hi US ka phan dih hnu ah lawng ka vun chim khawhmi si. Kan i nupa cu Rangoon ah kan chuahmi si tikah kan mother language kha Kawl si. Atu Laiholh i phung chimmi cu US ram ka phan dih hnu ah lawng a vun thokmi si. Thlacamnak zong Laiholh thla ka cam thla ka cam khawhmi zong ka hrintu ka nu ruang a si. Ka nu nih a ka hin Pathian rian tuan ding na vun thok tikah Laimi lakah Pathian rian tuan ding na si tikah Laiholh in phung na chim thiam hau, Laiholh in thla na cam thiam hau si te thazaang a ka pek ruangah kei zong Pathian sinah thlacamnak he mu Bawipa thazaang um lo ahcun zeihmanh tuah khawhmi thil um lo timi kha ka vun chim duhmi si. Kain BBC Khrihfabu cu bu cu Pathian dawtnak in Dallas ka Khrihfabu chungte a tam bikmi a pakhatnak maw a pahnihnak maw pakhat cu nan si ko lai tiah ka zumh. Nanmah hmai ah thawngṭha bia chim ti cu excited cu ka si ngai. Cun kei cu thawngṭha bia chim ding i a hlan lio ah ka rak ruahmi si lo. Cun Pathian rian tuan ding zong kaa timhmi si lo. Ka hin US ram ka phanh dih hnu ah Pathian nih a ka auhmi ka vun fiang dih hnu ah lo Pathian tihzahnak he ka vun hran khomi si ti kha ka vun theihter duh. Atu cu ka lung chungah a rak chuahmi cu thawngṭha bia chimmi nakin tatti ka khan duh. Zeiruang tiah cun ka hin cu pastor thatha nan ngei, thawngṭha chimmi mikhual pawl zong tampi nan ngei tikah thawngṭha chimmi tu kha caan sau deuh ka lak lai lo i tette tu kha a sau deuh ka vun lak lai timi kha ka vun chim duhmi si. Nihin thawngṭha bia ka chimmi kong he pehtlai in zong aa pehtlaimi si. Hrinthennak le Thiang Thlarau rianṭuannak. Hrinthennak le Thiang Thlarau rianṭuannak timi cu kan Khrihfa caah a biapi bikmi si. Kan hrinthen lo ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak zong a um lo. Mah kha zumtu pawl nih biatak te kan theih hau. Ka hrinthenmi cu 1994 kum 17 lio ah ka rak hrinthen. Mino kham ka rak kai, ka law, ka law ah mino kham ka rak kai i Bible a kan cawnpiaktu Dr. Teng The ka hi nan theihmi zawn nan um lai. Anih cu Catholic si, Buddhist in a piangthar i anih cu sibawi si, sibawi rian kha tuan ti lo i Pathian rian tu kha tuan. The Bo Hmoh magazine zong a chuahmi si ve. Cun discipleship training zong a tuahmi si ve. Atu a min thang ngaimi Sia San Tu, Sia Sain Caw Tin, Dr. Teng The discipleship training a chuahmi lawngte an si timi kha ka vun theih te tu Pathian nih amah hmanh i ka hrinthen. Mah ka hrinthen dih hnu ah Thiang Thlarau riantuannak kha a vun thawk. Ka hei zumtu ka unau le pawl ka vun chim duhmi cu hrinthen timi cu Pathian nih a tuah lo kan hrinthen khawh timi kha a hmasa bik ah ka vun theihter duh. Baibal nih zong fiangte a kan theihter. Nanmah nih na ka thinmi si lo, keimah nih ka thinmi si timi kha ahohmanh nih kan al khawh ngah lo. Nihin ni ah ka vun sawm duhmi cu kanmah nunnak ah biatak hrinthennak kan ngei cang maw? Hrinthennak timi cu a kum ril um lo. Kum no tein zong Pathian nih a auh khawh. Kum upa dih hnu zong ah Pathian nih a auh khawhmi si. Asinain a hrinthen taktakmi cu Thiang Thlarau riantuannak a um bak ko. Khuaruahhar ngai riantuan. A hmasa bik ah khuaruahhar ngaimi thil timi cu Pathian ṭihzahnak kha kan ngei. Kan hrinṭhan dih hnu ah sualnak kan tuah lai maw tiah kan vun ruah ahcun sualnak kha kan tuah khawh. Zeiruangah ti ahcun kannih cu sual ca i kan hrinmi si. Asinain Thiang Thlarau lamhruainak cu a um. Sualnak kan vun tuah tikah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak. Na tuahmi kha na palh. Thiang Thlarau sin fimnak kha a kan pek. Mah kha kan nunnak cio ah biatak hrinṭhennak kan ngei le kan ngei lo kha mah le mah kan i check khawh. Tuni kum thar, kum thau ni le kum 18 chungah a zelkhennak ah pastor hna nih tam deuh cu can an lak. Keimah bantuk mu ka hin US ram phan dih hnu ah Pathian rian thawkmi caah cun caan pek lo awk bak si. Zeiruangah ti ahcun kum thar timi cu a sunglawi ngai. Khrihfabu chungte tam deuh nih cu pastor sinah mu thawngtha kha ngai duhmi lawngte si. Tuni ah Bawipa mithmai i Pathian Thiang Thlarau riantuannak um ruangah kan pastor hna thinlung chungah rian a rak tuan. Ka hin a voikhatnak kan kan phanh lio ah kan nau Simi pa kan pastor Thawng Thawng nih nubu ah amah kha thawngtha bia chim ding si cian kha ka hoih. Tunai kei ka chimmi bantukin kei cu US ram ka phanh i duh hnu lo Pathian nih a ka aumi kha ka vung fiangmi si tikah atu bantukin BBC Khrihfabu chungte a tam bik Pathian nih thluachuah pekmi Khrihfabu hmai ah nubu hmai ah siseh mino hmai ah siseh no Khrihfabu chungte nan dihlak hmai ah thawngtha bia chim cu kaa ṭi ngai. Keimah le keimah zumnak zong kaa tlawm. Cu tikah ka nau Pastor Thawng Thawng ka ah na thawngtha bia na chim ka kei ka ngai bal rih lo ti reason kha ka pek. Taktak ti ah cu ka nau thawngtha bia lu cu ah kei ka ngai lengmang mi si mu ka thei cang mi si nai reason ka rak pek i ah na thawngtha bia kei ka ngai duh. Cu tikah kei nih ka rak cohlan lo. Thawng Thawng nih cu a thinhung thawng a ka hum kho men. Cun a voi hnihnak ah kan senior pastor nih zong member thar kanmah nupa thlacamnak ni ah kan senior pastor nih thawng bia chim ni si. Ah cucu thawngtha na chim lai maw tiah ka hal i ah siapa kei cu Khrihfabu chungte ka hei ka si cang tikah hmailei ah chan tampi um ko. Na thawngtha bia tu kha kei kaa rinh ko lai tiah ti ka rat leh. Mah zong reason pakhat si ve. A hnu ahcun kan pastor Siamang he vun i tong tikah ka hrial kho nga ti lo. Bulletin chungah bak i chan pek si tikah ah thawngtha bia el cu kan nu kan nu nih zong mah kha a duh lomi si. Amah mithmai zong kei ka zo pah ah zei zei ti awk ṭha Bawipa remro si kei nih ka rak cohlan. Bawipa ṭha Pathian nih a kan auh cang hnu ahcun kan hril khawh hnga ti lo. Kan duh lo zongah a lam kha Bawipa nih a kan phanter. Kan biakmi Pathian cu a nungmi Pathian si. Tuni ah Thiang Thlarau rian tuan ngai. Praise and worship na siseh, cun a hruaitu hna siseh, cun choir siseh, group song siseh, ka thin ka thinlung caw rian tuan ngai. Cun kan pu Hre nih zong zapi ca thlacam tikah ka mitthli tlau ah Thiang Thlarau rian tuan ngai tuni cu. Kum thar zong si, Thiang Thlarau zong biatak te rian tuan. Bawipa nih ka phu Hre cungah hman chin ko seh. BBC Khrihfabu Pathian ummi Khrihfabu si timi kha ka vun langhter duh. A ruang cu ka hin Dallas Forward lei ah Bible sianginn kai ding i keimah nih ka rak timmi si lo. Kan i nupa thla kan cammi zong kanmah kan umnak pawng ah Bible sianginn kai ding ka rak i timmi si. Kan program chungah um lo. Zapi nih nan theih bantukin Isaiah a ngan 55 a hme pariat maw? Zeidah a kan chimh? Isaiah prophet in nan ruahmi le ka ruahmi aa khat lo ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian timi le kanmah minung kan i timi cu aa dang bak ko. Ruahlopi aho sinah Pathian nih rian a rak ṭuan tikah kan nau simi kan pastor Thawng Thawng sinah Bawipa nih rian a rak ṭuan. Mu a pakhatnak. A pahnihnak ah BBC Khrihfabu cu Southern Baptist Convention an i pet laimi si tikah ka hin tu kan mino hna mu an kainak Southwestern Bible sianginn cu Kei ka rak theih cangmi si. Asinain minung ruahnak he si ahcun mah bantuk sianginn ṭhaṭha ah kei ka dirhmun le kai ding kha ka ruah lo. Cun ka he kei kha sianginn ka dihmi zong si lo. Cun admission zong a har ve lai tiah ka ruah. Cun tawfe zong phi kha a hau rih lai. Tawfe cu phi ding kha kei ka lungtho ti lo. A ruang cu Rangoon ah tawfe ka rak phi bal. Ka mask kha a tlawm tuk. Chim ding kha kan in zak ngai. Cu tikah tawfe cu a mui bak i ka hmu duh ti lo. Pathian sinah thla thla ka rak cam lio ahcun tawfe phi lo nak hnga Pathian sinah kei thla ka rak cam bal. Bawipa ṭha. Atu ka kainak Southwestern tawfe a ka hal ko nain kan in nupa nih thla kan rak ciami cu tawfe mu luatnak a ka pek ahcun Bawipa nih mah sia inn ah kai ding i Bawipa remruah seh lai timi Tawfe ah na phi hrinhrin hau lai ti ahcun a dang Bible siang tu kha mel te kan nih nupa nih Pathian sinah thla kan rak cam. Kan nih nupa thla kan cam tikah a sawsawh thla kan cam tikah zeiruang ti ahcun kan nunnak ah a biapi ngaimi si tikah ro thla camnak he kan nun thawk. Bawipa nih a kan let bak ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah nawl ngeitu nih a na catialmi ka zoh i tawfe luatnak kan pek ti Pathian sinah thawngtha kei ka ngah. Cun admission zong ka ngal colh. Bawipa ṭha. Ka fimnak ruangah si lo, ka thiamnak ruangah si lo. Thian Thlarau rianṭuannak si. Atu nai kei ka rak chim bantuk in kan Khrihfami caah a pakhatnak a biapi bikmi cu born again mah kha a rak biapi tuk. Born again na vun ngah dih hnu ahcun Thiang Thlarau nih rian tuan a vun thawk cang timi kha keimah pumpak zong zumnak tampi kan ngei. Keimah nih zong ka rak tong balmi si. Cun Rangoon ah Bawipa nih thluachuah a ka pek. Kei ka rak tinhmi cu business lei ka rak tinhmi si. Foreign company ah rian ka rak tuan lai, rian ṭhaṭha ka tlai lai. Cun US ram ah MBA ka kai lai timi zumnak kha kei tampi ka rak ngei. Pathian sin zong thla ka rak cam. Bawipa nih thluachuah a ka pek. Thla ka rak cammi vialte a ka tlingter. A pakhatnak Singaporean company ah rian riantuan ka rak thawk. Marketing executive position he bak in Bawipa nih thluachuah ka pek. Rangoon ah sehzung a minthangmi paohpaoh ka phan bal. Mah dih hnu ah Switzerland company ah Bawipa nih rian ṭha ka pek rih. Mah Switzerland zong ram 30 ah a ummi company si. US ram zong a um ve. Brand manager tiang Bawipa nih thluachuah ka pek. Germany brand bak Bawipa nih mah kha tlaihternak position a ngan Bawipa nih ka pek. Ka rak luh lio ah salesman ka rak thawk. Bawipa nih thluachuah a pek. Salesman i chan tawi te ah brand manager brand manager bak i Bawipa nih rian ṭha a ka cuai sak. Asinain chan saupi si lo. A ruang cu Bawipa nih vawlei rian tuan ning caah a ka tinhpiakmi a rak si lo. A hnu ah kei ka rak theih. Zeitin a rak tuah ti ahcun Switzerland company cu company nganpi pakhat si ko nain mah company chungah ruahlopi a business kha an tla. An tla tikah branch kha an hrawk ding kha an i tim cang. Cute headquarter le kha a kan kuat. Yongcho lei ah a kan kuat. Yongcho kha kan phan i mah branch zung ah kan GM pa kha Denmark Danish miphun si. Amah thawng i MIT ah Bible sianginn ka rak kai. Ka rak kaimi degree cu a hlan lio BRE tiah an rak timi si. Kanmah chan ahcun BRE kha an hrawk i MACS master level kha an sang te. Mah kha kei ka rak kai. Ka rak kai lio ah mah GM pa ruang ei mu pap thai he sen kha ka rak kai khawh. Khalia rian ka tuan, khalia sen ka rak kai. A hnu ahcun mah ti kai khawh ka ngah ti lo. A ruang cu ka GM pa kha Malaysian miphun si. Malaysian miphun i kei ka sianginn kai pa i rian ka tuanmi kha a rak thei lo. A hnu ah a rak theih tikah a yong khan kha a ka auh. A yong khan ah a ka auh i nang sen na kai maw tiah ti kei ka kai tiah ti. Kei nih ka leh. A si ahcun na theih bantuk in atu cu sianginn kai naw kha kei ka pek ti lai lo. Sianginn na kai lai maw, rian na tuan lai maw, mah pahnih chung pakhat kha na thim hau lai ti mah GM pa nih thimnak a ka pek. A si ahcun zakhet can na ka pek ni ka nawl. Ka rak nawl. Mah zakhet chungah ra Pathian sinah thla ka rak cam. Cun khalei ah MIT ah MACS ka rak kaimi zong kum hnih chung kha ka luh cang. Final kha aa nai cang tikah mah sianginn kha chuahtak kha kaa siang ve lo. Zeiruang mah sianginn ka kainak cu thawngtha bia chim ding ca ka rak kaimi si lo. Keimah pumpak ca lawng ka rak kaimi si. Cu tikah ah sianginn tu kha kai lai, rian tu a hnu ah ka tuan ṭhan khawh ti ruahnak he rian tu kha ka rak chuah. Ka rak chuah i tunai kei ka chimmi bantuk ka mang cu MBA, Master of Business Administration kha US ram ah ka kai lai ti mah kha ka yiman chet a rak si. A si ahcun ka unu zong mah lio ah USA ah khua an sak cangmi si tikah amah nih zong a ka bawmh lai ti mah kha kha si ahcun tawfe phi ding kha rak i zuam ti kei tawfe phi ding ka rak i zuam. Ka rak i zuam i US kal ding kaa tim ko nain ruahlopi Germany lei kha Bawipa nih a ka kuat. Germany ah ka phai i German ca kha Pathian nih a ka cawnter. Mah lio ahcun German ca cawn ding zong kei kaa tim lo. Kei cu rian ka tuan lai timi lawng kai kaa timmi si. Asinain upadi kha a rak thleng. Zapi nan theih bantukin Kawlram cu ram ṭha si lo tikah ramdang lei kal ding lo mu. Kan ruahmi lawng te kan si. Germany ka phan tikah ai silent kha ka shah, silent ka awng. Germany ah kei ka um. Asinain mah upadi thar kha rak chuahmi cu Germany ah ummi ramdang mi pawl kanmah holh kha nan cawn hau te. Nan cawn lo ahcun green card mu America a khaw si ahcun green card tiah ti Germany ahcun permanent resident kha kan pek lai lo tiah ti. Cu tikah sianginn kai ding kei ka rak tim lomi kha German holh anmah holh cawn nih kei ka rak tim lomi kha German holh cawnnak lei kha a rak si. Kei Germany ka um ko nain US ram lei ah mah MBA kai ding lawng kei ka lung chungah a um. Cun ah Camen ca upadi ning camen ca kha ka rak cawn i mah zong khuaruahhar ngai Bawipa nih rian tuan. MBA kai ning Pathian sinah kei thla ka rak cam. Mah hlan ah Pathian nih Germany ka um lio ah a sawhsawh in um tel kha Bawipa nih a ka duh lo. Germany, German Baptist Khrihfabu he Bawipa nih pehtlaihnak kha a ka pek. A ka pek i German pastor pawl he kan i thei. Cun a dang German pastor he zong kan i thei ve. Mah German pastor pa kha keimah he hmunkhat te ah Pathian rian tuan ding kha a saduhthah ngai. Mah lio ah Nagis Mawngdai kha a rak si 2008 maw. Mah Nagis Mawngdai rak si tikah Nagis Mawngdai ah thawngtha bia chim ding i a saduhthah ngai. Cu tikah keimah kha ka sawm. Nang he kei hmunkhat te ah Kawlram lei ah ministry kan tuan lai. Na ka bawm khawh lai maw tiah a ka hal. Kei nih ka rak letmi cu Pathian nih a ka auh rih lo ruangah ka tuan duh lo ti ka rak leh. Ah, biatak te rua ho. Siahcun nang na timi cu zeidah a si tiah ka rak hal, a rak hal. Kei ka timi cu ah, America MBA ka kai duh. Mah kha khi ka timi si. Business, business ka tuan lai. Business tuan bu i ah, Pathian rian mission lei kha chawva chawva he mu ka bawmh lai timi kha ka rak chimh. Ah ṭha tiah ti. A si ahcun na kai duhmi kha kei ka bawmh lai, asinain ka rian zong na ka bawmh hlah lai ti. Ah, mah kha a ka chimh. Okay tiah ti kei zong ka cohlan ve. Okay si a hawipa America um i a hawipa um pastor pa ani kha AG le AG le pastor si retire a lak i NGO a dirhmi si kha mah pa nih an bawmh lai America ram ah na kai duhmi MBA kai khawhnak hnga okay si ka ka lawm ngai. Mui kan i hmuh bal lo nain ca he lawng a set kan tuah. A set kan tuah i okay ti university pakhat ah na kai ding ka tuah piak lai ti mah kha kei ka ka lawm ngai. A hnu ah ca a ka letmi cu Bible sianginn na kai duh lo maw tiah a ka hal. Mah a bawmtu pa nih ka thin hung ngai. Kei kaa timhmi cu MBA kai ding kaa timh. Amah nih zong MBA ka kai khawhnak kha a ka bawmh lai ti. A hlen lio ah kan rak ceihmi kha zei ruangah mah ti Bible sianginn a ka kaiter ti ka thinlung chungah mah kha ka rak chuah i kei nih ka cohlan ti lo i ah sorry bak si. A si ahcun kei Bible sianginn kai ding cu kaa timhmi si lo. Ka lak khan lo ti mai contact kha kan piah. Cun keimah te ka zuamnak he sianginn bawk kha ka set ve. US ram ah sianginn pahnih ka set ve i Pathian dawtnak in sianginn pakhat kha admission ka vun ngah. Mah zong khuaruahhar ngai. Pathian sinah thla ka rak cami cu tawfe, mu tawfe phi lo nak kha. Pathian nih khuaruahhar ngai riantuannak cu MIT ah ka rak dihmi Aung kha an rak cohlan. MIT ah na rak dihmi na certificate ruangah tawfe zalongnak ka pek kan pek ti mah kha ca kha kei ka hmuh tikah Bawipa min ka thangṭhat ngai. Pathian nih duhsah te lam kha a ka hruai. Amah duhning lei kha direct bak in a ka hruai rih lo. Ka hin US ka vun phan dih hnu ah Arizona Phoenix ka MBA ka vun thok. Ka unu nih zong khalei ah a ka bawmh lai ti mah kha amah bawmhnak he mu MBA kai ding ka ra Germany. Bawipa nih zeitin rian an tuan tikah ka unu kha sushi business a tuan. Ani a ka bawmhtu si. An business kha a tla bak. Ha khuaruahhar ngai. Mah kha zei ruangah si thla na cam hau cang ti ruahnak a ka pek ka unu nih cun. Okay, a si ahcun thlacam nih ka vun thok. Ni sarih rawl thla ka rak cam. A biapi tuk cang. Bawipa nih zeidah a ka duh piak? Ro thlacam ka vun thawk i a sawng ah kei ka um tikah keimah ka umnak khan le ah kei thla ka rak cam. Pathian nih a ka let bak ko. Zeitin a ka let ti ahcun mah thlacam din hnu a zakhat chung cacawn ni thum ni ah school field pek ding in ka vun kal. Ka vun kal i mah riantuantu pawl nih a ka halmi cu a ka chimmi cu ah atu cu kum khat ca bak pek si cang ti. Ha zeitin kum khat ca ka pek khawh lai? Thla fatin lawng ka pek khawhmi si tikah ah atu kan policy kha aa thleng cang tiah ti. Ah ka lung ka lung ṭha ti lo. So tiah international students director course ah a ka kuatmi Mirang nu siang kei ka vun kal i a khan amah a khan ah amah kha a rak um lo. A yepo meeting kha a kal. A yepo meeting a kal tikah mah kha a rak ra i a aman policy kha kan i thlen cang tiah a ti. Zei zei ruangah a si tiah cun building thar pawl kha an sak an sak tikah phaisa kha an herh ngai. Phaisa an herh tikah siangngakchia sin phaisa a bik in mu international student sin in phaisa kha tam deuh kha lak ding kha an i tim cang. Mah ruangah si ti ani zong a lung ṭha ve lo. Ka lung chungah cun zeidah a rak chuah ti oh Pathian nih a kan let cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumnak he kei Phoenix he ka rak chuah i ka unu sushi business kha ka bawm pah. Can tawi deuh ka vun chim duh ka vun chim ahcun ka status pawl zong a rawk dih. Overstay bak ka cang. Kan Laimi cu mu overstay sining cu nan thei cio lai. Malaysia um mi nan tam lio si tikah US ram ah kei kha overstay dirhmun bak ka phan. Germany zong kei ka kil duh ti lo. Zumnak he America Pathian nih zeitin lam a ka hruai lai timi kha kei ka hngah thlacam bu i. Pathian nih khuaruahhar ka thil tuahmi cu Kawlram ah cu Bible cu cutin kei ka rel lo. Pastor pawl nih thawngṭha an chim an chimh ni ah lawng Bible kha ka zohmi si tikah Bible zong Genesis kin Revelation tiang dih tiang cu ka rak zoh bal lo. America ka phanh dih hnu ah lawng Pathian nih duhsah te lam ka hruai i Bible kha a voikhatnak kaa lim. Mah zong Thiang Thlarau riantuannak si. Keimah kaa zuamnak pakhat dah aa tel lo. Cu tikah mah hnu ah zeidah a cang ti ahcun mah Houston ummi kan unu chungkhar an i pumtawnmi Khrihfabu ah Sia Thawng le Siama Mang Tian nih kan inn ah a rak ra i ah kan mino pawl cawnpiaknak lei ah na kan bawmh khawh lai maw ti mah kha hram a rak thawk. Mah i kei Sunday school cawnpiaknak lei ah ka rak tel. Mah dih hnu ah a hernak paohpaoh ah Bawipa nih a ka kuai overstay sining i mu Pathian rian kha a ka tuanter. Mah hnu ah Bible sianginn kai ding ka vun thawk. Mah zong tunai kan nau Pastor Thawng Thawng le ka hin BBC Khrihfabu hmannak i a rak thawkmi si timi kha ka vun chim duhmi si. Mah ruangah hrinthennak le Thiang Thlarau riantuannak cu kan nunnak ah a rak biapi tuk hringhran. Hrinthennak in kan thawk lo ahcun Thiang Thlarau riantuannak zong kan co lai lo, kan thei lai lo, a can lawng dih. Mah ruangah Thiang Thlarau riantuannak thawk ding kha a hmasa bik ah kan hrinthen hau timi kha tete ka vun khan duh. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah pe chin ko seh. Atu cu Thiang Thlarau thawngtha le ka lut lai i thawngtha caah thla ka vun cam ta lai. Van le vawlei sertu kan biakmi kan Pathian Bawipa, nangmah lamhruainak in BBC Khrihfabu ah na thawngtha bia chim khawhnak kha lam na ka umpiakmi cungah kaa lawm tuk hringhran. Bawipa, ka thawngtha bia chimmi na kut hin ah ka ap. A ngaitu na fale hna an thinlung chung zongah nang nih rian tuan hna law tiah na kut hin ah chan buin na min pakhat lawng bochan hai thlak ka Pathian nung. Amen. Tu cu kan nu sin solo ngainak caan si lai. Bawi Khrih min ka vun sawm. Biakin chan sunglawi pektu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tucun um, sak mi thangṭhat hla min cu a lu shi to seitha timi hla te si ne. Then saithamya tataji Mama nalimya shige Sigan lanma sakapoyan kalokdin phini me the king alone makai te ba. You are a limya kwe bia yin. Can you ni nai mu mashige Tadna kima shi sapuyen ဒီကွေတပြဖြစ်နေမယ်သခင်ရဲ့အလိုနဲ့မညီသေးပါကိုရောကသူနောက်လိုက်မဲ့သူများကိုရဲ့ကားတိုင်းကိုထန်ကကိုရဲ့ဘဝကိုလည်းညင်ပယ်ထားရမယ်ကိုကြိုးမဖက်အများတို့တွင်နေပြီးစလို့တရှင်သွားမယ်ဒီလိုစိတ်ထားမျိုးကိုတော့အလိုရှိတယ် Do you then စိတ်ထားများထားတရင်မမနာလေးများရှိခဲ့ရင်အစေကလမ်းမှာစကပုံရန်ခလုတ်ကတင်ဖြစ်နေမယ်သခင်ရဲ့အလိုနဲ့မကိုက်သေးပါ You are the လေးများခွဲပြရင်ခံယူညီနိုင်မှုမရှိခဲ့ရင်သာသနာခိမရှိစဖို့ရန်တကွေတပြားဖြစ်နေမယ်သခင်ရဲ့အလိုနဲ့မညီသေးပါကိုရောကသူနောက်လိုက်မဲ့သူများကိုရဲ့ကားတိုင်းကိုထမ်းကကိုရဲ့ဘဝကိုလည်းညင်ပယ်ထားရမယ်ကိုကြိုးမဖက်အများကြိုးတွင်နေပေးစလို့အသက်ရှင်သွားမယ်ဒီလိုစိတ်ထားမျိုးကိုတော့အလိုရှိတယ်ကိုရောကသူနောက်လိုက်မဲ့သူများကိုရဲ့ကား ကိုထမ်းကကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုလည်းညင်ပေးထားရမယ်ကိုချိုမဖက်အများဆုံးတွင်နေပြီးစလို့တရှင်သွားမယ်ဒီလိုစိတ်ထားမျိုးကိုရောအလိုရှိတယ်ဒီလိုစိတ်ထားမျိုးကိုရောအလိုရှိတယ်အငိုင်တူနန်ဇာတေပထနေတဆွာပဲခရမ်စေ Kumthar zakhennak ni ah thawngtha bia hrawm ding i kaan timhmi cu a tlangta kha nan hmuh ko lai. Khrihfabu i timhnak the purpose of church timi si lai. Baibal Cathiang kaa thimmi cu Matthai a ngan panga a hme 14 in 16 si lai. Pathian ṭihzahnak he hmunkhat te ah dir i kan rel ti hna lai. Ready nan si ahcun kan rel ti hna usih. Nannih nih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zeihmanh nih a phan kho lo. Ahohmanh nih meifa an van tikah kho an khuh bal lo. Mei vannak tu ah khan an chiah tawn i innchung i a ummi vialte kha a ceu dih hna. Cu bantukin nannih nih nan ceunak zong cu mi hmaiah a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha nan hmuh lai i vancung khua i a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Baibal ca relmi nan dihlak cungah a thar in thluachuah pe chin ko seh. Nan ṭhu kho cang. Ka hin Khrihfabu i timhnak ti hi tlang ka vun tami ah zeidah si timi kha na vun hmuh lai. Pathian sunparnak pek awkah a si. The purpose of the church is to glorify God. A tam deuh cu Khrihfabu i timhnak tiah an ti mission kha an ruah. A tlangpi zoh ahcun a hman ko. Mission. Bawi Jesuh nih zong rian lakah a ngan bik i a kan fialmi pakhat si ve. Kan Khrihfa nih kan philh tawnmi cu sunparnak pek awk kha kan philh tawn. Pathian sunparnak kha pek awk kha kan i timh lo i mission tu kha kan i timh. Mission tu kha kan i timh tikah a kalak ah kan mission riantuannak kha a donghnak caan zong a um. Nan i theih cio ko lai. Mission cu biatak te Khrihfabu an tuah asinain a saupi kha an peh khawh ti lo. Cun mah he pehtlai i kan Lairam ah mu CCOC tiah Chin for Christ in One Century tiah mu One Century chungah Lairam dihlak Khrihfa kan cang ding i mah ruahchannak zumnak he an rak thawk. Lairam ah American missionary an phanh kum kha 1899. 1899 i 1999 kum sakhat ah CCOC rian kha an dinter. Mah he pehtlai i ka vun ruahmi cu ka lung chungah a ṭha ngai. a ṭha a ṭha lo. A ruang cu mission timi cu ril pek phung si lo. Bible nih zong a kan cawnpiak lo tiah kei ka hmuh ning si. Minung cu theology cu kan in lo cio lo. Vawlei cungah a minthang ngaimi theologian zong pakhat le pakhat an in lo ve lo. Cu tikah atu ka chimmi ka theology pawl kha a cohlan lomi zong an um khawh. Keimah hmuhmi ka theology cu mission timi cu ril pek phung si lo. Mah bantuk ril kan pekmi cu Satan pa caah cu aa lawm ngai tiah kei ka hmuh. Pathian ṭha Lairam nih a vun i dinmi CCOC hmunhma ah atu CBC USA nih a hram a vun thawk. ICBM in Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah kha a fiang ngai. Mission timi cu ril pek phung si lo. Lairam ah kan pale pawl nih an rak theih lo ruangah maw, an rak theih ko nain phaisa ruangah maw, ruah ding tampi um. Tate ka rak khan lio ah ka rak chimmi bantuk in Thian Thlarau riantuannak timi cu khuaruahhar ngai thil si. Sining cungah a liakam lo. Zumnak he kaa hlen ning si. Zumnak cungah lawng Bawipa nih rian tuan khawh. Hi vawlei tuanbia kan zoh ahcun zumnak he a hramthawkmi lawngte si. Zumnak lei ah thazaang kan thawk khawh ding cu a hmasa bik ah a biapi bikmi cu kan hrin ṭhan hau. Kan hrin ṭhan lo ahcun a min sawhsawh Khrihfa lawng kan cang lai i kan tuahmi vialte kha palh ding kha a fawi tuk. Zeiruang ti ahcun Thiang Thlarau lamhruainak kha um ti lo. Thiang Thlarau lamhruainak um lo ahcun kan tuahmi kha mah le mah cu a hman tiah kan ruah ko nain khatlei ah Bawipa nih amah mithmuh ahcun kan palh timi kha a rak cang. Tuni ah kan Khrihfabu chungte nih zong biatak te kan i ruah hau. Tunai hla sakmi chung zong ah kan hmu khawh. Thiang Thlarau bawmhnak zeitluk in kan herh timi. Thiang Thlarau bawmhnak timi cu na ṭhin then lo ahcun Thiang Thlarau bawmhnak kha na co khawh lai lo. Sunparnak pek awk timi cu zeidah kan tuah hau, thil ṭha kan tuah hau tiah Matthai nih a kan cawnpiak. Thil ṭha cu ahopaoh nih kan theih. Asinain Khrihfa kan tam lio nih cu thil ṭha tuah ding kha reason a phunphun kan pek. Ah, kan cu misual kan si tikah zeitin thil ṭha kan tuah khawh lai? Chokhat cawnpiaktu nih zong khamh cu velngeihnak ruangah na hmuhmi si tikah sualnak na tuah zongah piatana um lo. Pathian nih an khamh hrimhrim ko lai ti cawnpiaknak a hman lomi zong tampi a rak chuah. Mah cungah kan Khrihfa nih kan dirkamh i zalong te mah duhmi kha kan duhmi kha kan tuah. Kan tuah tikah Pathian riantuannak lei ah khua um pem ding ah a har ngai cang. Vawlei Khrihfa rak si hmasami ram pawl kan zoh ahcun fiangte kan hmuh khawh. Tuni ah atu kan i pehtlaimi mu BBC kan i pehtlaimi Southern Baptist Convention ah zeidah an ceihmi thil cu atu Southern Baptist Convention chungah local Khrihfabu kan i BBC Khrihfabu zong aa tel ve mu. Atu Mirang local Khrihfabu tam deuh cu an tlau bak ko te an lungre thei ngai. Zeiruangah Khrihfabu ṭhanchonak a tla timi kha cheukhat an ruahmi cu thawngṭha bia kan chim lo ruangah maw tiah an ruah. Southern Baptist Convention cu kan theih bantuk i anih cu mission lei ah a minthang ngaimi si. Si ahcun thawngṭha bia an chim ko nain zeiruangah Khrihfabu ṭhanchonak zeiruangah a tla ti khalei ah kan ruah hau. Pathian nih a ka theihtermi cu a pakhatnak cu mah Matthai a ngan panga a hmel 14 16 kha simple answer si. A kan theihtermi cu yo yo shin shin ko hol kan vun chim ahcun yo yo shin shin ကောင်းတဲ့အကျင့်ကိုကျင့်ပါကောင်းသောအကျင့်ကိုကျင့်ခြင်းဟာဖခင်ရဲ့ဂုဏ်တော်ကိုချီးမွမ်းစေတယ် to glorify God. Nihin thawngtha bia kan chimmi kha kanmah kan thawngtha bia kan chimh thiam ruangah mipa pakhat nih a hrin thanmi si lo. Kanmah kan tuahsernak ruangah si lo. Pathian nih rian a rak tuan ruangah kan hrin thanmi si. Mah kha kan Khrihfa nih kan theih hau. Phung kan chim khawh ruangah, kan thiam ruangah, thil kan ti khawh ruangah mission kan hlawhtling tiah kan ruah sual ahcun pinpalo chuah ning kha a fawi tuk. Mah ruangah Lifeway Journey RTK in thazaang ka vun lakmi, ka vun chuahmi cu zaangfah tai mah a tanglei kha there is only one place timi na vun hmu maw? Mah phanh hlan ah si lai. Mah cunglei kha kai rih. Okay. There is only one place on earth where God has promised to reveal the glory of His great Son, Jesus Christ, and that's the church. Hi vawlei cungah Pathian nih a Fapa Bawi Jesuh sunparnak a phuan awk caah biakamnak a rak tuah cangmi hmun cu Khrihfabu pakhat lawng si. Khrihfabu pakhat lawng. Kan biakmi kan Pathian nih Jesuh sunparnak a phuanmi cu Khrihfabu ah lawng si. Khrihfabu tiah kan ti tikah mah building lo kan theih dih. Bia inn zuam zong tam tuk. US US ram lawng si lo maw? Kei ka rak umnak Germany chinchin cu a tam chinchin. Khrihfabu pakhat lawng si. Mah Khrihfabu timi cu building si lo. Zapi nih kan theih cang. Korin kuakhat a ngan hlei nih a hme 27 ka zeidah kan chim? Jesuh pum kha kanmah kan si. A nge kan si na. Cu tikah kanmah kha zeitluk in kan biapi tuk timi kha Korin kuakhat a ngan hlei nih a hme 27 nih fiangte a kan cawnpiak. Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser. Efesa a ngan pakhat a hme 22 23 ah kan zoh ahcun zapi kha kei ka rel ti lai lo i a sen i tuahmi lawng kei ka vun rel lai. Khrih cu Khrihfabu lu, Khrih nih zeizong vialte kha a tling te i amah Khrih hrimhrim a tlingnak cu a pum ahcun si. Khrih a tlingnak cu khoika um pum pum ah lawng um pum timi cu kanmah kan si. Khrih a tlingnak kanmah pum ah a um cang maw? Kanmah sinah Khrih a tlingnak kan ngei cang maw timi kha biatak te kan i ruah hau. Khrihfabu kalning process Korin kuat khat a ngan hlei khat a hme pathum ah fiangte a kan cawnpiak. Khrihfabu kalning kanmah process kan kan rak theih lo ruangah kan hlawhtling khawh ti lo. Isaiah a ngan 54 a hme panga ahcun Pathian cu na va bantuk si ti. Kannih cu amah mo kan si dih. Korin kuakhat a ngan hlei khat a hme pathum ahcun Khrih cu mi vialte lu tiah Lai Bible nih mahtin a rak ṭial. A taktak ti ahcun original Bible maw Greek Hebrew Bible a letmi Bible cu pa vialte tiah a rak ṭial. Cute Lai Bible kha tlawmpal te aa dang. Original Bible ahcun pa vialte tiah a rak ti. Pa vialte lu. Ka nu nu aa tel maw? Aa tel lo. Pa vialte lu. Nihin pa pawl zeitluk in kan a biapi deuh timi kha hi Bible nih a kan theihter. Bible kan rel tikah kan biakmi kan Pathian nih a thleidan bantukin kan ruah khawh. Zei ruangah mah ti a thleidan? Kei keimah pumpak ka ruahmi mu Lai Bible nih mi vialte tiah a rak lehmi cu a thleidan duh lo ruangah zong si khawh men. Mi vialte tikah nu zong aa tel chih. Taktak original Bible ahcun pa vialte lu tiah a rak ṭial. Khrih cu pa vialte lu ah tiah. Mah ruah innchungkhar pa cu zeitluk in a biapi. Zeitluk in a biapi timi kha kan thei hau. Cun nu pawl zong Bawipa nih zeitin a cawnpiak ti ahcun Bawipa tang nan i dawl bantukin nan vale tangah i daw u te kha. Nihin ṭhanchonak ram ahcun nu nih pa tang i dawl cu atu cu a har ngai cang. Nu zong pa nakin a fimmi, a thiammi vawlei cungah a tam ngai. Hi Bible ning nih kal ding kha a si khawh ti lo. Bible he a kal ngai cang. Bible ning he kan kal khawh lo ahcun innchungkhar kha buai ding kha a percent a tam tuk. Hi US ram chung zong ah cheukhat cun pa nakin maw phaisa hmuhmi kha nan tam deuh. Nan tam deuh chinchin romkainak a kai chinchin si lo maw? Pa cungah upatnak zong nan ngei ti lo. Zu dinmi pa si ahcun a zual chinchin cang. Upatnak pakhat ma um ti lo. Asinain Bible nih a kan cawnpiakmi cu nu cu vale tangah i daw u tiah a cawnpiak. A sawsawh tiah ruah ding si lo. Pathian thluachuah chungah aa tel ve. A ruang cu Genesis in a vun thawk cang. Genesis a ngan pathum a hme hlei ruk ah pa cu na cung bawi si lai tiah Pathian nih nawl a rak pek cang pa cungah. A hram thawk lio i Pathian nih mah ti sining kha rak timh cangmi si. Lamkaltu pawl nih zong mah ning te an kalpi. Sinain hi vawlei nih cu a cohlang khawh ti lo. Hi vawlei nih a ṭhancho chinchin, Bible he a kal chinchin dirhmun ah um cang. Khrihfabu thluachuah kan hmuh khawh lomi zong mah kha a si. Zeihmanh si lo bantuk kan ruah asinain Pathian hmai ah cun a biapi hrimhrim. Mah ruang mah process ning kha kan zoh hna lai. Diagram. Pathian a kal ning God's process. Eh, zaangfahnak hi mah zemlo diagram lei kha kalpi ning ka vun nawl duh. God's process Pathian a kal ning. Pathian a kal ning kha kanmah nih kan zulh hau. A fale kan si tikah amah kal ning te kan zulh lo ahcun Khrihfabu hram kha fek ding kha har ngai. Atu nai Khrihfabu dia kan timi cu be ding si lo timi kha kan thei cangmi si. Kanmah kha a chim duhmi si. Ah, ka vun palh sual. Mah cunglei ah si lai. Mah hlan ah ka rih a cunglei. Khrihfabu ka ning process. Mah Khrihfabu ka ning process ka cun a hmasa bik ah God kha si. Jesuh nih a lu cu ahodah si tiah ti Pathian kha rak ti. Cun vale nih Jesuh kha vai a lu si. Cun nu nih pa kha va kha nu i a cungah a chiahmi a si. Hi Khrihfabu kalning process zumtu nih kan hramthok ahcun thluachuah a hramthok si cang timi kha ka vun theihter duh. Bawipa nawl ngaihmi chungah a pakhatnak si ve. Cun tunai Pathian a kal ning gospel process le kan kal ṭhan lai. Pathian a kal ning process God Family Ministry. Khrihfa tam deuh mah kha kan fiang lo. Pathian hnu ah ministry kha a pahnihnak ah kan chiah. A pahnihnak kan chiah tikah innchungkhar kan buai cang. Innchungkhar kan buai cang tikah thluachuah kha kan co khawh ti lo. Pathian nih a duhmi cu innchungkhar kha a pahnihnak ah a chiah. A riantuannak tu kha a pathumnak ah a chiah. Ministry timi cu kanmah thil kan ti khawhnak pakhat ah aa tel lo. Thiang Thlarau riantuannak thawngin lo hlawhtlinnak kha a chuah khawhmi si. Cu tikah family innchungkhar kha pahnihnak ah chia hau. A tangli ah kan vun kal lai. Innchungkhar family Pathian kha a pakhatnak chiah ning kha Matthai a ngan 22 a hme 37 ahcun zapi nih kan theih caah Pathian kha nan dawt hau. Thinlung tak he nan dawt hau. Na thawnnak dihlak in na dawt hau. Cun a pahnihnak ah innchungkhar kha a rak si. Innchungkhar cu zeitin Pathian nih Baibal chungah a kan theihter si ahcun Matthai a ngan 22 a hme 39 ahcun na innpa cu nangmah naa dawt bantuk in na dawt lai ti hi a si. Mah kha zapi nih kan letmi cu innchungkhar kha kan hmu lo. Kan hmuhmi cu kanmah pawngka ummi mu kha dawh hau timi kha tam deuh nih mah tein kan leh. Timote kuakhat a ngan panga hme pariat kan zoh ahcun innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumnak a hlawmi Pathian a zum lomi nak hmenh in a ṭha lo deuhmi si ti. Zum lo tu nak in kan sual deuh cang. Zumnak a hlawmi bak Baibal nih a kan theihter. Innchungkhar a zohkhenh hna lo ahcun cute innchungkhar kha a pahnihnak bak si. Na innpa cu nangmah naa dawh bantuk na dawh timi kha innchungkhar in kan thawk kho. Innchungkhar kan thawk lai i a pahnihnak kha zumtu vialte kha kal ding si. Mah dih hnu ah mi vialte sinah kan kal hau. Zumtu vialte kha dawh ding he petai in Johan a ngan 13 a hme 34 35 ah vun rel law nan theih cio. Cun kei ka rel ti lai lo. Mi vialte dawh ding zong Johan kuatkhat a ngan 4 a hme 7 ah nan hmu khawh. Pakhat le pakhat aa dawhmi cu Pathian fa an si timi kha Pathian kha an hngalh te. Dawtnak kan ngei lo ahcun Pathian hngalhmi kha kan si ti lo. Hi BBC nih tlangta kha zeidah si? Pathian cu dawtnak si tiah ti tikah kanmah kha pakhat le pakhat dawtnak kan ngei lo ahcun Pathian fa kan si tiah ti ding kha a har ngai. Cun a pathumnak ministry lei. Mah ministry kan hlawhtling khawhnak cu kan innchungkhar kha Pathian kan theih kho. Kan innchungkhar Pathian kan theih ah lo kan ministry kan tuan tikah zong hlawhtling ah tampi kha kan cio. Nihin kan ministry ah thluachuah kan co lomi cu kan innchungkhar kha Pathian kan theih ti lo ruangah a si. Ministry nakin innchungkhar kan dihlak Pathian theih ding, kan dihlak kan hrin ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan hrin thanmi cu kanmah zuamnak pakhat ah aa tel lo. Pathian nih a kan thim ah lo kan hrin than khomi si tikah kan innchungkhar kha thawk hau. Vawlei cungah minthangmi Billy Graham nih zeidah a rak chim ti ahcun Pathian dawtnak na theih na theih duh ahcun kan innchungkhar rak leng tiah a rak ti. A chim duhmi cu innchungkhar cu zeitluk in a rak biapi tuk timi kha a rak theihter a rak langhtermi si. Cu tikah Khrih sunparnak pek khawhnak kha zeidah a biapi bik? Nunzia dawh le thil ṭha. Nunzia dawh le thil ṭha kan tuah khawh hnga lo. A dikmi Khrih pum kha kan si khawh. Kannih cu Khrih pum kan si. A dikmi Khrih pum kan si. A dikmi Khrih pum kan si lo ruangah biakinn pawl an ṭhancho khawh ti lo. Biakinn a zuam i a tam chinchin cang. Kan Laimi ramdang ah a kan kuatmi cu mi pem i a kan kuatmi cu a dikmi Khrih pum si ding caah a kan kuatmi. A dikmi Khrih pum kan si ah lawng Pathian riantuannak lei ah a tlamtling lai, thluachuah tampi kan cio lai. Khrih a dikmi Khrih pum kan si khawh lo ahcun kan i timi vialte kha kan pe kho ti lai lo. Chikkhat te ca lawng si lai. Zungzal kan a hmun ding kha har ngai. Mah ruangah a pakhatnak kha zeidah si? Born again kan si hau. Kha born again tiah kan ti tikah mah he pehtlai i ka hawipa nih a ka chim balmi pakhat um. Nan i Khrihfa cu vancung kai ding a fawi ngai tiah a rak ti. Ka hawipa nih anih kha Buddhist a biakmi si. Kan i Buddhist cu mah tin si lo. Thil ṭha kan tuah khawh paoh ah lo paradise tu kha kan kai kho te. Nan nan i Khrihfa pawl cu a fawi tuk hringhran tiah ti tikah mah lio ah oh a si taktak ve ko tiah kei nih ka rak zumh ve. A hnu ah ka rak fiangmi cu a rak si lo. Khrihfa ca zong a har ngai. Nicodemus he Jesuh an i tong lo ah a chim cang. Pharisee pawl cu tuahnak lei ah an fel ngaimi si. Asinain Jesuh an zum lo ruangah Jesuh nih na hrin than rih lo tiah a rak ti. Jesuh nih a rak theih cang. Pharisee pawl nih zeitluk in thil ṭha an tuah zongah an thinlung a hman lomi pawl kha Jesuh kha a rak theih cang. Thiang Thlarau riantuannak um lo ahcun kanmah nih ah chora chokha kan pek. Ah thla kan cam tiin kanmah lei nih kan ruah ko nain Pathian lei nih kan ziaza pawl a rak duh lomi pawl tampi a um khawh. Thiang Thlarau sin a rami fimnak lawng za le za bak amah khan an ngeimi si. Can cun kan chimmi bia kha kanmah le kanmah cu a hman tiah kan ruah ko nain khatlei ah Pathian nih cu a cohlan lo bia tampi um. Chora chokhat kan pek ko nain Pathian thluachuah kha a co kho lomi zong an um ve. Ve. Chora chokhat kan pek ko nain zei ruangah kan hlawhtling khawh lo. Kanmah lakah ruahmi tampi a um. Chora chokhat pek ding, thla kan cam ding. Mah cu nawlbia lawngte a si. Bawipa nih a kan fialmi lawngte a si. A biapi bikmi cu Pathian lung kan tlingter ding kha a biapi hrimhrim. Pathian thluachuah kha khuika ah a dirkam ti ahcun Pathian sunparnak zeitluk in kan pek khawh timi cungah a dirkam. Zeitluk in thil ṭha kan tuah khawh, zeitluk in nunzia kan dawh timi kha Pathian nih a hmasa bik ah a chiahmi si. Mah chungah atu nai chora chokhat pawl thlacamnak pawl dihlak kha mah kha aa tel chih. A hmasa bik ah a biapi bikmi cu nunzia dawh le thil ṭha tuah kha a hmasa bik ah a biapi bikmi si. Nihin kan Khrihfa nih biatak chiah ding kha biatak kan chiah lo ruangah zeitluk in biakinn kan phenh zongah thluachuah kan hmuh khawh tawk in kan hmuh khawh lo. A ruang cu tunai nunzia dawh le thil ṭha lei ah kan chembang ruang a si. Chan chan cun Pharisee nunnak he zong kan i lo pah. Pharisee nunnak he zong kan i lo pah. Thawngtha bia chimtu pawl nih a phunphun chim lai. Chora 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 chokhat tampi na pek ahcun thluachuah tampi na ngah lai. Ti chokhat nih mah bantuk cawnpiak mi zong um. A hman lo ko, a hman ko, Bible chungah aa tel ko, a hman ko. Asinain Pathian nih zeidah a biapi deuh chiah timi kha kan theih hmasa hau. Pathian kan biak tikah ningcang lo kan biakmi kha kan tam deuh. Ningcang te Pathian kha biakmi kha Pathian nih a duh bikmi si. A process kha kan theih kho. Pathian a kal ning process, Khrihfabu a kal ning process kan theih ah lo. Pathian thluachuah kha kan tampi kan ceu khawh. Zeitluk in hrinthan kha a biapi tuk tikah Khrihfa chung in a hrinthan lomi vawlei cungah a rak chuah bal. Mah kha aho pawl an si kan zoh hna lai. Ami nu hmanthlak he bak kan zo lai mu. Khrihfa chung in Antichrist pawl tampi a rak chuah bal. Mah kha tang lei ah mah hmanthlak tiang kha nan kal lai. Hitler hmanthlak kha e kha Hitler. Kha Hitler cu zapi nan thei mu. Hitler cu vawlei cungah ṭihnung ngai Judah miphun tan ruk bak in a rak thahtu si. Ani cu Khrihfa chungkhan a rak chuahmi si. A ngakchia lio ah kei upa ka si ah cu pastor ka rak tuan lai ti a rak timmi si. A tuanbia ka zoh tikah kei khua har ngai. A nu ah zeidah a cang? Zumnak a hlawmi chungah a rak i cang. Judah miphun kha a hua tuk. Judah miphun cungah a rak a lungfak ngai. Anmah chan ah Judah miphun cu a rum. Bible a rak theih lo lawng ah si ko. Judah miphun cu nihin ni tiang Pathian nih fimnak le thluachuah pek. Aho men nih kan el khawh hnga lo. Pathian thluachuah timi cu lak khawh hnga lo. US ram ah Pathama ludansa first class cu aho miphun si? Judah miphun bak si. Ka siapa nih a rak chim bal. Ani kha VOA ah caan saupi a rak tuanmi si. Ka siapa nih zeidah a rak chim ti ahcun US ram ah first class cu Judah miphun pawl si ti. A pahnihnak kha Mirang, a pathum kha Minak. Mah cu hrial khawh ngah bak lo US ram ah cu. Bible kha a rak theih lo ruangah Judah miphun cungah a rak a lungfak. Zeidah a cang? Mi sual bak cang. A pahnihnak kan zoh ṭhan lai. Mussolini. Mah pa zong Khrihfa in a rak rami si. Kha. Ra, ra voi hnihnak a chuahtertu cu Hitler le atu Mussolini mu nan thei cio. A hrintu nu cu biakinn ah Sunday school cawnpiaktu bak si. A vapa tu cu Pathian thei lo. A min sawsawh Khrihfa a si. Cu tikah a pa a pa lei kha a kal sual tikah a hnu ahcun mah dirhmun ah a rak phan. Zumnak kha a hlaw. Mah pawl cu tipi a rak in cangmi lawngte a si. Tipi a in cangmi Khrihfa chungkhar i a rak chuahmi pawl kha Satan bak nih a rak men. Ka hei kan theih ding cu Khrihfa chungkhar i chuah khawh timi cu a rak fawimi thil cu a pakhatnak kan ruah ding. A pahnihnak cu hrinṭhen hau. Kan hrinṭhen lo ahcun anmah bantukin hmailei ah kan si khawh. Cun a pathumnak kan zoh ṭhan lai. Lenin, the Soviet Union founder bak si. Mah Lenin zong Khrihfa chungkhar in a ra, tipi a in cangmi si, a nu ah zumnak a hlaw. Cun a tanglei kan zoh ṭhan ah Joseph Stalin. Joseph Stalin zong Bible sia in kum khatnak a rak kai. Marx cauk pa a re re hnu ah cu zeidah a cang? Bible sianginn in a chuahnak tiang kha a cang i a hnu ah cun Lenin hnu ah a zultu Anashin bak a cang. Kha Joseph Stalin mu. Cun amah tangah kan zoh lai Karl Marx. Kha Karl Marx zong nih hin Anashin paw i an pa bak si. Father, father of communism le socialism. Atu kan ram atu mu kan ram Anashin a rak si bami U Ne Win a pa zong a rak si. Ruahnak a chia lei ah mu father of socialism and communism amah zong German Jew Khrihfa a rak si. Khuaruahhar ngai. Hrinthen lo ahcun zeitluk in tihnung. Kum 17 lio ah a sianginn ah commentary a rak ṭial. Mah a rak ṭialmi cu Johan a ngan 15 kha a rak ṭial. The Union of the Faithful with Christ timi kha a rak ṭialmi pa bak si mu. A rak ṭialmi pa kha a hnu ah zeidah a cang? University siangngakchia a vun si tikah cawnpiak sual lomi pawl he a vun tong tikah mah lungput kha a rak ngei colh. Kha. Nihin ah anashin tiah kan timi pawl an pa pawl kha ahodah si? Khrihfa chungkhar i a rak chuahmi si hin ruahnak a ṭhalomi pawl kha a rak cohlantu lawng te si. Cutikah kan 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 Khrihfa pawl cu a sawhsawh kan si lo timi kha a hmasa bik ah kan ruah khawh. Satan nih cu kan Khrihfa chung i Antichrist pawl tampi chuah ding kha a rak saduhthah. Cun Charles Darwin kong kan van zoh ahcun Charles Darwin kha minung cu zawng he bak in a ra tiah a cawnpiaktu si. Ani zong Bible sianginn a rak dihmi pa si ve. Kha anu ah Antichrist bak a cang. Cun a minung bik ah khuaruahhar ngaimi thil pakhat um rih. Kan van zoh ṭhan lai. Pakhat cu nan theih cang mu Billy Graham. A pakhat tu kha nan theihmi zong nan um khawh. Charles Templeton. Anih kha evangelist a si ve. Asinain a hrinthan lomi evangelist. Cu tikah pastor le evangelist pawl zong a hrinthan lomi tampi a um timi kha kan thei kho. Amah ruangah a hrinthanmi pawl tampi a rak um bal. Asinain amah lila kha a rak hrinthan lo tikah a hnu ahcun Jesuh a hlawtu kha a rak cang. A tanglei ah kan zoh ṭhan lai. Farewell to God timi kha a cauk kha a rak chuah. Pathian kha bye bye tiah a ti. Mah cauk kha nan kei cu ka rel bal rih lo, nan rel duh ahcun mah kha nan cawk khawh. Khuaruahhar ngaimi thil pakhat si ve. Mah kha Baibal chungah a rak i ṭial dih cang. Galati a ngan pakhat a hme paruk pariat ah kan zoh ahcun kan zum kan Khrihfa chung hi maw thawngtha a phunphun kha a rak chuah lai timi kha a rak chim cang. Mah kha kan ralrin hau. Peter kuat khat a ngan panga hme pariat tiah Satan nih zeitin a kan hrawh ding kha a kan bawmh lengmang. John Peter kuat hnih a ngan pahnih a hme pakhat ah zeidah a kan ti ṭhan si ahcun cawnpiaktu hman lo an chuak lai ti kan ralrin hau. Pastor popo zong evangelist popo zong hrin ṭhen si lo. Kai US ram chungah pastor pawl thong tlami tampi an um. Evangelist pawl thong chungah an piang thangmi tampi an um. An tuanbia kan zoh ahcun fiangte kan thei khawh. Cu tukah kan mah ruangah kanmah nih biatak te kan i hrin ṭhan hau. Kan hrin ṭhan hau lo a cawnpiaktu kha a biatak maw a biatak lo kha kan thleidan khawh. Kanmah nih kan hrin ṭhan lo ahcun kan thleidan khawh lai lo. Mah ruangah a pakhatnak hrinthan kha a biapi ngai. Cu tikah Pathian sunparnak pek awk ding caah a dikmi Khrihfa, Khrihfa pum a kan sitelmi cu pathum lawng um. A pakhatnak kha hrinthan si lai, a pahnihnak kha a nawl ngaimi si lai, a pathumnak kha a riantuanmi si lai. Mah pathum kha a biapi ngai. A minung bik diagram kha kan van zoh lai. Diagram tu kha နောက်ဆုံးမို့အမနုံဘိ diagram အဲမခအဒုံနာလီကဝွန်ချိမ်ဒူ Ma a hrin thami a nawl ngaimi a rian tuahmi kha pumkhat si. Mah pumkhat simi mah pathum um ah law thlarau fa tiah kan ti khawh. Tuni ah hi kum thar kum thong ni le kum 18 ah ka vun sawm duhmi cu Khrihfa paoh cu hrinthan tiah kan ti kho hnga lo. Jesuh nih zong a chim cang. Ka pa ka pa tiah a timi paoh vancung pemnak nan duh khawh lo. A pa a duhnak tuah lo kan duh khawh. Cu a pa duhnak tiah kan ti tikah zeidah a si? Ziaza dawh le thil ṭha tuah kha a biapi ngai. Mah tuah khawhnak kha aho nih a kan bawmh? Thiang Thlarau nih a kan bawmh. Thiang Thlarau nih a kan bawmh. Kanmah kan zuamnak ruangah si lo. Nihin ah mah kha kan tuah khawh rih lo si ahcun Thiang Thlarau kha kan sinah um rih lo timi kha a lang. Duhsah te a kan cawnpiak Thiang Thlarau nih. Shape a kan tuah. Mold, Mirang nih mold tiah kan ti. Pongtue ne. A kan chimh. Mah kha Christ, Christian, Christ-like, Christ following tiah an ti. Christian timi cu hrinthennak, Christ-like timi cu a nawl ngaimi, cun Christ following cu amah bantuk in nun timi. Mah pathum kha pumkhat si. Mah pathum um ah lo thlarau fa tiah kan ti khawh. Kan, kan hrin ṭhan tiah kan ti kan nawl ngai lo ahcun mah kha a dikmi thil si lo. Ka hrin ṭhan tiah ka ti bu i Pathian rian kan tuan duh lo ahcun mah kha something wrong tiah Mirang nih an ti bantuk in mu pakhat palhnak pakhat um cang. Khrihfabu i timi cu zeidah si? Thlarau fa si ding. Mah thlarau fa kan si dih hnu ah lawng Pathian sunparnak kha kan langhter khawh. Mah kan langhter khawh hnu ah lawng a hlawhtlingmi Pathian riantuannak le du kha kan cang te lai. A donghnak ka chim duhmi cu mah hi kum thar chungah anai ah kan pastor Thawng Thawng nih zong a cawnpiakmi zeidah si? Make difference. Make difference timi cu thu cha mu kan ngei hau. Kan nunnak ah thu cha mu kan ngei hau. Hihi mino pawl zong thu cha mu kan ngei hau. Kum khat hnu kum khat thu cha mu kha kan ngei hau. Mah thu cha mu kan ngei rih lo si ahcun kanmah le kanmah i ruah ding cu pakhat khat kan chambau rih tiah. Khrihfa timi cu Antichrist chan fatin kan si khawh. Vawlei ah a rak um cang. Nihin zong a um khawh. Hmailei zong ah a um khawh thiamthiam. Satan cu a dang biaknak a biakmi pawl kha a sei sa lo. A sei sa mi cu kanmah Khrihfa pawl kha a sei sa bikmi si. Khrihfa si bu i he tla ding cu a fak ngai. Mah keimah ka hmuh ning mu. Biakinn chungah kan ra ko nain he kan tlami cu zeitluk in a fak ngai. Jesuh nih a cawnpiakmi mo pahra ko. Mah mo pahra cu Jesuh kha an hngah ko. Asinain panga lawng amah he hmunkhat te ah caan an hmuh. A dang panga tu kha an tang. Mah a tangmi panga chungah kan i tel lo ding ka vun sawm duh. Nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah pe chin ko seh.